Wëllkomm bei Spiritualitéit riicht eraus. Mat der Zäit, wann ee verschidden Themen duerch huet, leeft een natierlech Gefor, dass ee besonnesch zu sou Theme wéi Esoterik a Spiritualitéit engem d'Themen ausginn, besonnesch wann een e bësse méi déi Technik huet, et vun engem anere Bléckwénkel ze kucken an et net einfach dorëms geet, de Leit do begeeschtert eppes wëlle schmackhaft ze maachen. An dofir war ech un sech méi wéi gespaant dodriwwer, well ech en Treffen hat mat Leit, déi sech och mat esou Theme befaassen an och, wéi soll ech soen, angenehm iwwerrascht, dass do eben Theme komm sinn, déi ech erëm kann opgräifen, fir erëm weider Podcasten ze maachen. An ee vun den Themen ass dat Thema Meditatioun. Well et ass ganz interessant mol anere Leit nozelauschteren, wann dat Thema Meditatioun un sech ugeet, opkënnt. An interessanterweis stellt sech eng ganz banal Fro, Wat ass fir den Eenzelnen Meditatioun? Well wou doriwwer geschwat ginn ass, do ass d'Thema direkt an déi Richtung gaangen, jo, datt ee keng Zäit huet fir et ze maachen oder sech déi Zäit net hëlt an dann e schlecht Gewëssen huet, datt een net meditéiert huet an esou virun an esou weider. An do hunn ech emol einfach déi Fro gestallt, wat da Meditatioun fir déi eenzel Leit wier. Interessanterweis war dat éischt, dat huet ganz vill doriwwer geschwat, wat et alles giff maachen, fir net ze meditéieren, mee genau ze definéieren, wat Meditatioun elo fir et wier an wat et dann elo net giff maachen, well et all déi aner Saachen do ronderëm giff maachen, sinn ech net gewuer ginn. Dat zweet, dat ass dann drop agaangen, dass hatt do zu zwou Persounen nolauschtert an dass déi mol heiansdo Meditatioune maachen, déi am Sënn waren, dass se de Leit eng geféiert Meditatioun maachen, wou se Visualisatiounen hunn, an dass se awer och heiansdo eng Meditatioun maachen ouni iergend en Déngen. Also et war am Franséischen esou tout en silence. Awer genau gesinn, sinn ech nach emmer net gewuer ginn, wat dann elo fir den Eenzelne Meditatioun wier. Interessant dobäi ass och, dass et Leit ginn, déi absolut géint dee Gedanke sinn, fir ze fir Ritualer ze maachen. Also verstitt mech richteg, ech hu jorelaang och fonnt, dass Ritualer net elo dat wieren, wat elo menges wier. An ech iergendwou awer dat Gefill net lass ginn, dass dat, wat si aus Meditatioun maachen, en Ritual ass. Wann ech mech muss virbereeden, dat heescht e rouege Raum ze hunn, eng Käerz unzefänken, vläicht Musek opzeleeën a mech dann roueg dohinner ze sëtzen, da sinn, da maan ech eng Aktioun fir Meditatioun maachen ze kënnen. A fir mech perséinlech ass Meditatioun en Zoustand, e geeschteg Zoustand. Dat Wuert Meditatioun seet et, Medi ass d'Mëtt, also et soll een an senger Mëtt sinn. An dat kann ee genau sou gutt maachen, wann een soss am Liewe Saache mécht, ouni dass een elo muss sech enzwousch hisëtzen, muss eng Käerz ugefaangen hunn, e Räucherstäbchen ugefaangen hunn an dann do seng Otemübungen ze maachen. Verstitt mech richteg, ech soen net, dass déi Meditatiounen net funktionéieren, mee ech soe just, dass wa Leit soi-disant keng Zäit hunn, sech fir déi hallef Stonn dohinner ze sëtzen, dass dat se net dovunner ofhält fir ze meditéieren. Et ass fir mech wéi dee Witz vun deenen zwee Mënschen, déi sech am Goart begéint sinn an deen een, deen huet e Gesiit gezunn an deen aneren, dee war gutt gelaunt an do seet dee Guttgelauntenen zu deem, deen d'Gesiit gezunn huet, Wat ass da mat där lass? Bah, seet en, ech hunn den Abt gefrot, ob ech beim Bieden däerf fëmmen an du huet deen nee gesot. A firwat bass du sou gutt drop? An du seet den aner Mënsch, Ma ech hunn den Abt gefrot, ob ech beim Fëmme bieden däerf, an du huet e jo gesot. An dat ass e bësse fir mech dee Punkt von wegen, wat dann elo Meditatioun ass. Fir also all déi Leit, déi dat Gefill hunn, dass se keng Zäit hunn ze meditéieren, also dass se sech déi Zäit net kënnen huelen, fir sech enzwousch hinzesetzen an dann ze meditéieren, no iergendwelleche Virlage wéi ee meditéiert, ginn ech emol den Tipp ganz gemittlech mat op de Wee, dass meditéiere vläicht eppes ass, wat der kënnt maachen, wann der Grompere schielt oder wann der eng Spull maacht. Wat ech dobäi och dann als Äntwert zeréckkritt hunn, dat war, Jo, mee ass déi Meditatioun da wierklech qualitativ genau esou gutt, wéi wann ech mech dohinner sëtzen an ech maache meng Meditatioun? Ech wéilt emol mat enger gewëssener Provokatioun zeréckginn, Ass eng Meditatioun, déi e Mënsch mécht, wärend en am Gaang ass seng Spull ze maachen, net besser wéi déi, déi de ganzen Zäiten erausgeschubst gëtt, well de Leit 100.000 Saachen afalen, déi se kënne maachen, anstatt eng Meditatioun ze maachen? En plus, ech hu mech dann do mol e bëssen driwwer informéiert, ob ech wierklech esou falsch domatter géif leien, an ech sinn op eng ganz spannend Äntwert gefall, well komescherweis ass et ee ginn, dee genau meng, mäi Beispill och gebraucht huet. An zwar handelt et sech ëm e Zen-Mönch, e vietnamesesche Zen-Mönch, an ech hoffen, dass ech säin Numm elo net ze vill maltraitéieren, well ech hunn et net esou ganz mat deene Sproochen. Ech mengen en heescht Thich Nhat Hanh an deen huet gesot, Wann der d'Spull maacht, da maacht d'Spull. Am Sënn vun, sidd dann an ärer Mëtt a sidd genau do am Gaang dat ze maachen, wat der maache wëllt. Dat ass meditativ. Well wann een dee Moment wou een d'Spull mécht, doriwwer nodenkt, wat ee moar fir z'iesse mécht, ob een nach muss mam Hond erausgoen oder mat weem ee sech trëfft, seet hee carrément, dass een dann net lieft. Insofern hunn ech fonnt, dass dat Thema interessant war, och wann ech net net dat Gefill hat, dass et honnertprozenteg op fruchtbare Buedem gefall ass. Ech wëll net soe bei jiddwerengem, mee am Sënn vun, Wéi maacht Där et? Sidd Dir déi Zort vu Persounen, déi Wéi laang probéiert dee Moment ze fanne fir ze meditéieren? Huelt der Äech effektiv eis an déi Zäit eraus, dass der sot, ech meditéieren all Dag vun dann an dann, Punkt, wann, wat jo och ok ass. Et ass jo net, dass eng vun deenen Technike méi schlecht ass oder besser ass. Et geet eben einfach do drëms von wegen, wat fir eng ass machbar. Oder geet et Äech och esou, dass der sot, Meditatioun ass en Zoustand an net eppes wat ech maachen an insofern kann ech dee meditativen Zoustand ëmmer ophuelen, wann ech am Gaang sinn iergendeppes aneschtes ze maachen an wou meng Zäit souwisou do drobber geet. Dat heescht, dass ech elo net ka soen, ech verréckelen dat, well wéi eng. Haut hu mer Spullmaschinne, mee vläicht och d'Spullmaschinn araumen, eng Spull maachen, e Gromper schielen oder whatever Iech an den Dénge kënnt, e Bett ze maachen. Dofir hu mer jo nach net sou direkt eng Maschinn, fir déi Momenter mol ze huelen an ze soen, ok, ech fokusséiere mech elo ganz, ech sinn a menger Mëtt, ech sinn an dem Hier und Jetzt fir dat doten elo ze maachen. Mech géif et natierlech wéi ëmmer interesséieren, Ob Der et och éischter esou haalt, dass Der sot, Nee, nee, Meditatioun ass eng Saach, déi ee mécht, also eng Beschäftegung, wou ech Beschäftegung elo net am Pejorative wëll gebrauchen, mee einfach, et ass eng Beschäftegung, déi ee mécht, oder ass Meditatioun eppes, wat Der, wat, wat een ass esouzesoen, dass een an engem meditativen Zoustand ass, während een am Dag lieft? Wann der wëllt, da kënnt der gären dodrop agoen, der kënnt mer gären e Message maachen. Mech géif dat wierklech interesséieren, ob et dozou vläicht nach aner Aspekter ginn, déi vläicht an engem Podcast gutt kënnen opgegraff ginn. Oder natierlech, wann der aner Themen hutt, wou der sot, doriwwer géif ech mol gären deng Meenung héieren, kee Problem, der kënnt iech ëmmer bei mer mellen. Bis dohin, wéi ëmmer, villmools Merci fir d'Nolauschteren, schéine Mëtten, schéinen Owend a gutt Nuecht.